In s'esperientzia chi tenes tue in s'iscola, comente mastra 'e iscola, sos piciocos de oe chi istan in iscola ischin su sardu, lu chistionan, tenen interessiu po sa limba sarda, tue ite 'ies? Deu creu ca giai is piciocus funt interessaus a su sadru. Deu Bortas meda apu provau de portai su sadru in is letzionis de grammatica, de lingua, no sceti cun su spagnolu, ma fintzas cun s'inglesu, ponendu impari duas linguas cussus funt curiosus, deu ddu biu, po nai no pentzant ca nci podint essi cosas similis in is duas linguas aici atesu atesu cumenti s'inglesu e su sadru po nai. Ehi, sapevate che inglese e sardo hanno un'espressione idiomatica molto simile per dire andarsene, lasciare un posto? In inglese si può dire hit the road, hit the road, hit vuol dire proprio colpire. In sardo invece si dice tzaccai stradoni, tzaccai appunto colpire. Quindi si potrebbe dire qualcosa del tipo oh no no, cioè tzacca stradoni, baindindi.